komt hij. Voor komt hij in en mee. Is het leuk? Ja, dat is ook leuk. Ja, maar daar. Dat slutte ju Robert. Komplett jag. Ring annars får man komma och lyssna. Det var gammalt så.
Fazla seytasyonlar yok. Alaric? Hur på Alaric? Her ramte jeg ikke.
Ja, då tills inte jag vet inte. Jeg skal lage skitten på det selv. Jag kan inte ta med allting till Sverige. Det er liksom noen dager når du er sammen med andre. Sånn. Altså når vi ikke bare Så sier jeg også 2. januar.